Machida namaGrootman 10 strikers Kaizer Chiefs efuneke izijonge izame uzisayina. Noba ungayaphi emhlabeni uyobukela ibhola yonke indawo imatch yebhola it's about ufaka ibhola enethini. Ibhola idlalelwa lonto noba ungayaphi ibhola kufanele ingene enethini. I-striker, la position ye-striker iyona position inzima ebaleni. Xa usi-striker ukhatywa zidefender, ulwa ne-defender ezinkulu ngapha nangapha. Noba uyadlala ne-AP team udibana ne-defender ebhizi khabana nawe enkulu kufuneke ulwe ube sezimfazweni usi-striker. And i-striker siskorela i-goals. Uyakwazi udlala into engekhoyo, udlala nonsense uyi-team, but i-striker sakho singakwazi kusewushaya igoli eyi-1 okanye zibe yi-2 uwine i-match. I-strikers these player zikhupha i-team esmokweni noba ise-AP team, i-team xa isesmokweni ikhutshwa si-striker nge-goals. Uyabona ukukhangela i-striker kulula, yona position ilula for uba ukhangela i-striker usifumane, but indawo enzima kusithenga, kusisayina i-striker. Striker wevele nje uye Africa ufike i-league yakhona ba hey Nigerian league ubani top goal scorer apha phofu kusawunyezela mamode uye pha uyenze research ba kusejonga kuzo zonke i-leagues apha eAfrica ngoba top goal scorers uyayifumana i-list ne-goals abascoreleyo. Ngaye naseBrazil, i-league yaseBrazil ujonga i-top 10 strikers apha kule season ithini top goal scorers chart. Argentina, ungayi Scotland, ungayi Australia. Kulula kuse usikhangela usifumana i-striker, but yona wenzima kusisayina. Any team ezininzi azifuni uthengisa i-strikers zazo. I-West Pyramids FC le kaFiston Mayela wonke umuntu eyazi ukuba kuse number 1 target eKaizer Chiefs nguFiston Mayela. La team ayifuni umthengisa uMayela and kuse ayinaxesha lemali futhi ezayifumana ngoba intoni inayo imali and kuse yambhatala uMayele kakhulu. Umjita kuthiwa isalary yakhe ngenyanga isondele ku 1 million per month also converted to irands. And kuse team leyana ayidinga imali, team iSundowns entsha yase-Egypt Pyramids FC. So Kaizer Chiefs xa izinto sizijongile ngoku Fiston Mayela ayizumthola. Nazi strikers ezitheni Kaizer Chiefs suppose ba izijongile ngaphandle koFiston Mayela. Zakunika 10 names but nayo umjito ukhona apha kule 10 based on i-goals eziscoriweyo from kwezi leagues amajita adlala kuzo. Number 1 uFiraz Chouat una 29 udlala iSahel eTunisia. Top striker le ina 18 goals ki 27 games. Ellen Okello una 24 udlalela iVipers FC eUganda. Umjita uscore 18 goals kule season. Cene ngalibala usupport channel bafethu nje ushaye ulike apha kule video. Xa ushaye ulike uYouTube uzabonisa le video amanyajita okanye if xa udibana le channel ushaye subscribe apha ezantsi. Uzathola videos ungalahli ngophosa uziwezi grand. Moja bafethu. Number 3 uHazem Mastori una 27 udlalela iMonastir eTunisia. Umjita score 16 goals kule season. Number 4 Fiston Mayele una 30 udlala iPyramids FC eEgypt una 16 goals kule season. Number 5 uJean Charles Ahoua una 23 udlala iSimba eTanzania una 15 goals kule season. 6 Clement Mzize una 21 udlala iIlawe Young Africans eTanzania una 16 goals kule season. Number 7 uYusuf Snana una 21 udlala iZaris eTunisia. Umjita una 13 goals kule season. Number 8 Augustine Rodriguez una 27 udlala iJuventude eUruguay. Umjita una 8 goals in 11 games kule season. Number 9 uJesus Valesco una 25 udlala iAnsetuki eColombia. Umjita una 7 goals in 9 games kule season. Number 10 uFabio Gomez una 27 udlala iBolivar eLanús eBolivia. Umjita una 9 goals in 10 games kule season. Kaizer Chiefs nasi scouting report endinika sona mna if ujonga Kaizer Chiefs niyibukele le video management kan scout Kaizer Chiefs nansi strike ezi10 suppose by say Chiefs izama usayina and seseyazi ebholini xa utargeta i-player ku-position noba utarget i-defender okanye midfielder okanye winger kufuneka ube nazi option awunotarget umuntu oyi-1 ngoba ise-chances zoba mangwamtholi laa mntu zi-high. So uyi-team uba ne-option A, option B, option C.
out of 10 ezi-strikers i-Kaizer Chiefs ingayithola i-2. By the way, Chiefs ayidingi istrike esi-1, idinga istrike ezi-2. South Africa istriker zinqabile zitholakali, most teams ephuma zingaphandle. Sundowns yathola uShalulile kudala, ngoko uShalulile yiNamibian. Ulanduze kuse phinde thola istriker Sundowns last season, iqale this season phofu, Arthur Salez mthola phi eBrazil jo. Kaizer Chiefs uzothola abani striker sizobona bafethu. Cela ngalibali usupport channel bafethu, nje ushaye ulike apha kule video. Xa ushaye ulike uYouTube uzabonisa le video amanyachita, okanye if eqa udibana le channel ushaye subscribe apha ezantsi, uzothola iivideos ungalahli ngophosa uziwezi grand. Watch bafethu.